12 ha d'an 13 a viz Ebrel e Santez-Anna-ar-Palud, war al lec'h mil anavezet al lec'h pelerinaj. Setu ur pedet da zont evel-just. Hag e c'hellan lavaret ouzhpenn un dra bennak evit laz-kanañ Penn-ar-Bed. Emaomp tav o klask tud hag a fellfe dezho dont da ganañ ganeomp. Met tud yaouank n'en vez ket Non, pas kemeret dre tud ret. kozh ket. Pas dre ret. E gwirionez, ar merc'hed d'am soñj a zo betek 70 bloaz, ma ne fazian ket. Hag ar baotred un tammig diwezhatoc'h rak ezhomm hon eus. Setu, me 'mo 'vije c'hoant dont da ganañ ganeomp evel-just. Setu. lakaet re, re, re nevez ar pevar abostol, ar pevar abostol pe avieler, avieler o kanañ e penn-kentañ, hag eus beleien en o zouez ivez, non? Ya, ya, touez ar pevar avieler ez eus daou veleg. Daou veleg a oa ganeomp e-barzh al laz-kanañ, a oa studierien d'ar c'houlz-se, me a zo deuet da vezañ beleien. Setu dont a rin en-dro ar bloaz-mañ da ganañ perzh an avielerien. Ar pezh a zo un dra bennak divoutin evel-just evito, pe dra bennak ispisial pa vezer beleg, kanañ en avieler a zo dra bennak fromus evito. Ya, ma ne reont ket, ne reont ket Judas, gwashoc'h. Setu, ne reont ket Judas. Nag an diaoul. Nag an diaoul. Ouf, n'o dije ket asantet kredabl. Oh, ben, goulennoù, goulennoù all. Hag e peus goulennoù all? Ket, Mont d'ober ur bladenn nevez emaoc'h da laskannañ Penn-ar-Bed? Ket. Ket, ket. Aze emaomp o tonioù nevez a zo tamm-ha-tamm hag ivez adkemer tonioù ar bladenn diwezhañ ha n'eo ket bet kanet kalz war al leurenn 'benn ar fin, Stêr an Dour. Enrollet eo bet, met n'eus ket bet kement-se a abadennoù abalamour m'eo deuet ar C'hovid buan a-walc'h da c'houde. Setu ar plan a zo kentoc'h, enfin ar pal a zo kentoc'h Kanañ tonioù ha n'int ket bet kanet kalz war al leurenn hag digas tamm-ha-tamm tonioù tonioù all, tonioù nevez, pe vije tonioù brezhonek dija, pe tonioù eus a lec'h all, da skouer folk pe country, a lak anezho e brezhoneg da vezañ kanet da c'houde gant al laz-kanañ. Setu, met n'eus ket n'eus ket c'hoazh ar raktres ur bladenn nevez war ar stern.